Mamat tuh. Nah, si Mamat belum sunat si Mamat. Makanya si Mamat, Pak Amir nyuruh nyari tukang sunat buat nyunatin si Mamat. Tuh. Jadi Pak Amir dulu. Wah. Kalau Pak Amir mah kalau kerja surat lagi jangan pakai pisau, pakai kampak. Gue ngerti ini rahasia. Halo, mau pacar. Malu-maluin. Pokoknya sunat. Sunat. Apa-apaan lu? Rusak sepeda orang tuh. Nanti gue ganti. Mamat, ya ampun. Mamat, ya ampun, Mamat. Tolong, tolong. Ngapa tinju? Ngapa? Woi, woi, woi. Apa? Anak sayang kenapa sih? Anak sayang dong. Lu ngapa lu? Kok ayah jadinya? Tolongin aku, tolongin. Udahnya kecil orangnya, gede adaknya lu. Lu parah orangnya. Apa sayang? Apa sayang? Apa sayang? Malu. Malu. Kenapa? Mau pacar. Lah, kok malu sama pacar lu ngamuk? Lah malu sama pacar ngamuk di rumah emang apa pacar lu dongo? Kemarin ditanya sama pacar Mamat. Dia bilang apa? Mat, lu disunat belum? Terus? Mamat jawab belum. Ya masih kecil belum pantas pacaran. Gua mah kirain kali ngambek nangis soal apa lu? Ya soal ditanya sama lah, lah soal ditanya sama pacar belum sunat emang nggak bener malu. Pacarnya cakep banget. Cakep. Terus dia nggak mau kalau lu belum sunat. Oh, dibilang anak kecil belum pantas pacaran. Udah sampai sini aja. Pacarnya lu, pacaran lu cakep emang pacar lu siapa? Soang. Wah, ada dong. Siapa? Rahasia. Lah pakai rahasia sih. Ini ibu aturan ame merhatiin dong nih sama anak. Iya Aduh, dari mana duitnya? Saya nyunatin bapaknya aja pergi begitu nggak bilang-bilang, sampai sekarang nggak pulang-pulang. Tibang sunat ambil aja golok rapi, nggak repot-repot amat sih. Iya lagi pakai minta sunat, emang bapak lu lurah? Heh, Pakai minta sunat, yang banyak duitnya. Itu si Ucin waktu disunat dapat duit banyak. Ucin mana? Ada Ucin teman Mamat. Si Ucin mah bapaknya dua anak. Banyak duitnya, banyak pergaulannya, makanan banyak. Lalu dari mana? Bentar kan biasanya kalau lu habis sunat kan dapat duit banyak. Mamat ganti. Kalau lu disunat yang datang cuma perempuan melulu, laki nggak ada bapak lu. Anak dua anak kayak anak lurah kayak pokok semuanya mesti disunat. Lu benar sunat. Oh, Benar. pokoknya ini hari juga kalau kagak ada yang menyunatin nih, Mamat potong sendiri nih. Ya Allah. Modal lu, Mat. Modal lu, Mat. Eling tong, ya ampun. Begini, begini. Bang pengen sunat. Lu benar sunat. Mau Pak Haji. Ini daripada bahaya nih. Mendingan Mau? cari- Hah? Bener mau? Mendingan cari balek, balek. Lu balik lagi apa? Cari balek yang sekarang kan banyak balek bambu. Hah. Kan ada yang bolong tuh. Ceplosin kita gencet putus. Iya tong, kalau orang sunat mah kagak gampang. Kalau tetek sendiri tuh kalau habis bagaimana? Habis daripada putus sama pacar. Lu daripada putus sama pacar, lebih baik putus burung lu. Nih dengerin, benar bu sunat. Benar. Jangan nanti kalau udah dipanggilin sunat, udah disiap-siapin su tukang sunat semua segala macam, lu kabur, lu takut. Kagak. Benar, berani, udah nekat. berani. Begini, Po Eti, biarin biaya sunatnya saya yang tanggung. Nah, itu gua. Itu saya setuju kan. Ini lagi dia namanya bukan sengina Bu Ati ya. Ibu Ati ini orang kadang-kadang serba kurang. Daripada Kurang kita apa? Kekurangan duit. Oh. Daripada kita nyari anak yatim sono kemarinya yang jauh-jauh, maaf yang di pinggir mata ini orang sebelah diantepin aja mau sunat. Kita kan sohib. Nah. Kita panggil orkes. Wah, lu gimana? Saya mau ada urusan sama Pak RT. Jadi saya disuruh sama Pak Amir. Nah. Tumbenan lu kemari. Kan kata iya. Enggak, saya tarinya Pak Amir nyuruh saya nemuin Pak RT. Maksudnya suruh nyari tukang sunat. Tuh. Ada apa nih? Hah? Ada apa? Ada ula. Saya disuruh kemari sama Pak Amir. Suruh nemuin Pak RT, suruh nyari tukang sunat. Pak RT mah tahu. Sebab si Mamat belum sunat. Ibu Ati nggak punya duit buat nyunatin. Pak Amir yang nyunatin. Boleh aja orang anak. Satunya lagi bapaknya pun nggak pulang-pulang. Emang kemarin ke Pak Amir ngomong sama gua. Iya. Dia menanyakan mengenai soal KTP. Udah ada. Ya KTP mau ada kek, mau kagak kek. Ini KTP mau urusan Pak Amir. Kalau urusan saya lain. KTP itu penting, Rin. Penting. Sekarang kemana-mana kita harus membawa KTP. Pak RT, Pak Amir dunungan saya nyuruh nyari Pak RT, suruh nyari tukang. Nah. Tuh. Kang Sunat. Tuh. Sunat. Iya. Sunat. Dari setadi. Kenapa sunat? Pak Amin yang mau sunat, si Mamat. Pak Amir mau sunat. Pak Amir emang belum sunat. Lah Pak Amir bakal sunatin lagi, habis. Ini si Pak Amir malah udah sunat, dia mau udah yang belum sunat si Mamat. Loh? Lah saya mah udah dari zaman dulu. Nih gua pikirin nih mengenai soal si Mamat tuh. Lah si Mamat belum sunat si Mamat. Makanya si Mamat, Pak Amir nyuruh nyari tukang sunat buat nyunatin si Mamat. Tuh. Oh, jadi Pak Amir dulu. Wah. Kalau Pak Amir mah kalau disunat lagi jangan pakai pisau, pakai kampak. Gue ngerti ini rahasia. Rahasia, lah sunat rahasia. Gue juga dia mau sunat, dia mau apa, gue bisa nyimpen rahasia, barangkali dia belum sunat. Nggak bakal gue ngomong sama siapa, Rin. Ini mau ngomong kayak mau kagak, kayak yang sunat bukan Pak Amir. Yang sunat kata si Mamat. Si Mamat yang mau sunat tuh, yang segitu tuh. Yang pendek. Apanya? Emang segini? Ah, gede sih, Pak. Halo. Ini udah pernah lihat, Rin. Udah pernah lihat, nakal banget sih, sering ngintip. Begini, Pak Amir mah bukan Pak Amir yang maksudnya, bukan. Yang mau sunat si Mamat. Pak Amir mah bijaksana, si Mamat belum sunat mau disunatin gitu. Gua emang gak bisa dibohongin sama orang, Rin. Mau dibohongin kagak-kagak. Jadi ini Pak RT, penting disuruh nyari tukang sunat, ngerti? Iya, Pak. Pak RT suruh nyari tukang sunat, ngerti? Loh. Iya, saya disuruh sama Bapak Amir, disuruh nyari Pak RT, suruh nyari tukang sunat. Gua mah nggak bisa nyunatin, Rin. Lah, emang sama nyuruh dia nyunatin. Bukan, ini begini. Ini ada duit 15.000. Maksudnya duit 15.000 buat ongkos saya kalau nggak ketemu Bapak, nggak ketemu Pak RT, maksudnya ini duit saya suruh ke tukang sunat sendiri. Nah, ini kan begini dah. Hah? Duit itu 15.000. Gua 5.000. Budek tak duit denger. Lah budek milih-milih. Ayo dah Pak RT ya. Kalau Bapak RT udah tahu, berarti saya ini udah nggak kesalahan. Nanti saya laporan berdungan saya udah ketemu Pak RT, udah laporan saya bilang. Jadi mengenai hari sunatnya kapan? Minggu rencananya mah. Kapan? Minggu. Ini kan nih belum Selasa nih, Pak. Selasa. Ini malam Selasa kan nih? Selasa. Selasa Rebo, Kemis jadinya. Orang kata Minggu, Kemis. Minggu. Minggu. Iya. Minggu. Jadi apa bocah? Siapa? Siapa? Sana lo. Bukan tempat, lu masing-masing tempatin lah. Ya kalau ngantuk emang ngurus pakai tengah tempat berarti. Udah dong, mari. Saya nggak tahu kan deh. Soalnya saya baru banget tidur. Kebangetan lelah jadi tidur juga dah.